Skang the le Kchusoyang Isor ni khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthe ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brom bai phle tong thou. Tini bo khe Isor ni kautma san halma ri khaphang uaingsouhmo le, takhu keha ang no kabo ni kautma se. Abo le tma sing khe, bere bsa kmamo ni kaurkeh, akhe mangthoh phi ya, poicha kmamo ni kaurkeh, akhe mangthoh phi ya, bsala kmamo ni kaurkeh. Nai di, tini le chung knoi ni kaurkeh no tei chung salai na. Bera kmamo ni kaurkeh bai poicha bleh kmamo ni kaurkeh. Bsala kmamo ni kaurkeh no chung buskang ni phainai video se chung salma chung khe na. Re chung tini salaima kaurkeh le tma sing khe, bera kmamo ni kaurkeh bai poicha kmamo ni kaurkeh. Nai di, bo kautma rao le Jisu Khristo bung purthimbi tongnang phuh wo bung sakhnarimo ni kautma se. Sbo no sa mi sing khe, Pharisai rao no samo ni kautma se. Abo le tma panda ma sa mi, phai di chung Bible kautang chung pore chung le na. Luk bsung 18 ni 3 bai 2ma. Arphuh tuima khangnai rao bai papnang brouh rao bini kau khna ni hing ye sam wo phaising ha. Akhe Pharisai rao bai tuimungma phrungnai rao, bo brouhha le papnang brouh rao no tui ye se brao bai chálai ye tong ou hing ye Jisu no saphih ha. Nai di, ro chung sima le kma, tuima khangnai rao akhe papnang rao bai khe ye Jisu Khristo tongsmailai ye, khakchang ye brao chálai tongmo ni panda no nai ye se Pharisai rao khe Jisu no saphih ha. Bo phrungnaiha le, ba bo Jisu Khristo le, papnang brouh rao bai, tuima khangnai rao bai, papnang brouh rao bai se chálai nunglai khe tongphi mi le. Are se Jisu Khristo no saphih mi se. Tma mi sing khe Pharisai rao le papnang brouh rao bai le tongsmailai ya. Papnang brouh rao bai le chálai nunglai khe le tong ya. Are panda se Pharisai rao le Jisu Khristo no saphih ha. Bore khe saphih sing khe Jisu Khristo le kma kautma no sala. Tola chung pore khe na. Luk bsung 18 ni 3ma nchi yo 5ma. Are ong khe Jisu brao ni thing yo bo kaurkeh sa ha, Nrao ni bsing yo buktui brouh le bera 100 tong ye, aboro bsing ni maha kma sing khe, tre 99 no blung panthor wo bera ye, abo kmanai maha no mai ya ha ni rtuh ye nai ya tong? Akhe bung abo no mai sing khe, bung bini kangkhong wo khaka ye bausa ye la ou. Nai Jisu Khristo kaurkeh ma sa ha. Bore khe Jisu Khristo no saphih phuh khe, bung le papnang brouh rao bai se chálai ye nunglai ye tong ou. Are ye Pharisai rao bai khe saphih phuh khe Jisu Khristo kaurkeh sa ha. Ro chung mai ou na. Keha bera mruhnaiha bini 100 bera tong ou. Bo se aro ni maha kma ye thanng mi. Maha kma thanng sing khe abo bera mruhnaiha le 99 no bera ye se abo kmanaiha bera no rtuh ou. Are chung ro pore khe mai ha na. Rtuh ye se, bung mai ha khe khaka ye, kangkhong wo bera bsa no bausa ye bung phai ou. Nai di, ro chung siatma skang the le, bera rao ni tongmung akol no chung nailaigra na. Nai di, bera rao le, brao le chadei chadei khe lama kroi ye pho no mjang mjang hing ye thanng ou. Brao le bkha kathih ya dei re se bera rao le. Dol ni kaoh ye, bodei khe chadei chadei khe juda khe pho no kaoh ye bera ye thanng ou. Bore khe se bera rao ni akol. Nai di, ro chung siatma, bo bera rao dei khe se chung brouh mnusu rao pho se. Chung brouh mnusu rao pho se. Chung le dol no chung kaoh ye, ba Kchusoyang Isor no chung kaoh ye thanng pho chung le chung sasaoh no si ya. Bera rao dei se, bera rao pho no, bera rao brao chore ye chadei chadei se dol no kaoh ye thanng ou, bo se brao le si ya. Dol no kaoh thanng ni chung ya. Bore khe se brao kma ye thanng ou. Abo dei se brouh mnusu rao pho Kchusoyang Isor bai khe kaohlai tong ye, Kchusoyang Isor no sni ye tong pho, sasaoh no kro mi hing ye chung yachaoh ya. Pap samung wo bul tong pho, brouh mnusu rao pho sasaoh no papi hing ye chung ya. Bera lama kro dei khe se chung no kropai ye tong ou. Chung Isaiah dori wo pore khe chung mai na. Isaiah dori le sa ou, chung le bera lama kro dei se kropai ye tong ou. Janja lama rao se chung le hingpai ye tong ou. Are hing ye chung brouh mnusu rao no bera bai khe sulai ye Isaiah dori pho no sasa ou. Abo dei no chung le chung Kchusoyang Isor bai khe kaohlai tongmo rao, Kchusoyang Isor ni buskang chung pap samung tang tongmo rao pho no chung sasaoh chung sikhlai ya. Bera rao dei se chung pho. Bodei khe se brouh mnusu rao no Jisu Khristo bera bai khe sulai sa tong ou. Akhe mangthaoh phi ya, boro kaurkeh yo chung Jisu Khristo ni maya no chung nuh ou. Bo bera mruhnaiha le sbo hing sing khe Jisu Khristo se. Bini bsaoh ni kaurkeh no bung le sakhouh ye tong se. Nai di ro chung nuh ou ne. Ro chung nuh ou, bini mma rzaha bera tongmo no se, maha kma thanng sing khe. Abo maha no pho, kma thanng stouh hing ya. Ba important ri yo abo kma thanngnaiha no bung le important ri ye se, nangthouhmo khe se, rtuh ye tuibi ou are sa ou. Chung sima Jisu Khristo le chung pap brouh rao no hamya ou. Chung kma tongnai rao no se bung le rtuh ou. Important ri ou. Abo no chung Bible pore khe chung mai ou ne. Zakaia nouh wo Jisu Khristo bodei khe, chasmai le tong phuh somoi pho Pharisai rao khe hing ou, bo Zakaia tuima khanngnaiha pap rao bai se Jisu Khristo le chasmai le tong blei, are hing ye arphuh pho Jisu Khristo no Pharisai rao bai khe hing ou. Arphuh Jisu Khristo kma kau sa, chung Bible kautang no chung porai lai khe na. Luk bsong 19 ni tang 15. Tma hing khe, Mnusu ni Bsala le kmanai no rtuh ye tuikhouh ni phai mi sei. Nai di ro chung kma mai. Mnusu ni Bsala le kmanai no tuikhouh ni phai mi sei. Kma tongnai no rtuhkhouh ye tuikhouh ni phai mi sei Jisu Khristo le. Arphuh bo kautma no Pharisai rao no ma sa ou. Boro pho bo kautma no. Maha kma thanngnaima no. Abo kma ya rao no bera khuinang ya, abo kmanaiha no se important ye nangthouhmo ma khe Jisu Khristo le rtuh ou. Important ri ou kma tongnai rao no. Pap brouh rao no bung le rtuhkhouhnaiha se Jisu Khristo le. Maya nang, khaloma nang, jromsima nang se. Bodei khe se Jisu Khristo ni maya no chung nuhkhouh ou. Bung bo purthimbi phaimo le kma tongnai rao no rtuh ni phai mi se. Pap brouh rao no, pap ni sokhouh tuibi ni Jisu Khristo le ro purthimbi yo phai mi se. Bo se abo Pharisai rao le si ya. Ba Pharisai rao le kma chung, bo le papi rao bai le tongsmai lai ya. Papi rao bai le, achouh khrung to achouh ye chálai nunglai khe tong ya. Papi rao no sni se sni ou. Bo se Jisu Khristo le abo dei mai ya. Pap rao no hamyag naiha se. Pap rao no, abo pap samung ni tuikhouh ni choungnaiha Jisu Khristo se. Bo se Pharisai rao le abo si ya. Emi ro chung simo le kma nai di, Jisu Khristo le bo kma tongnaiha no pho mai ha sing khe kha ka ye, kangkhu wo bausa ye tuibi naiha Jisu Khristo se. Taba chung te pore khlai na na. Luk bsong 18 ni tang 6 chi yo tang 7. Abo ni bung nouh wo phai khe, bung bini pal rao bai para ni brouh rao no reingthum ye brao no sa ou, Ang bai khakchangsoing di, tma hing khe, aini bera kmamo ang maiphi ha. Abo deino ang sakhnari wanou, bkha pherao ni nang ya brouh kaham 99 ni slái le, keha papnang brouh bkha pheraomo ni khe ye se kchuha wo le tre khakchangmo tongkuh nai. Jisu Khristo le kma kau sa tong ha. Bung abo bera kma thanngmo no maibi khe, nouh wo souhphai ye joto bai khe khakchanglaimo ni kautma ro sa ou. Mami kmanaiha no mai mi se. Nai di ro chung siatma. Jisu Khristo pho abo tuima khanngnai rao bai, pap brouh rao bai khe bung tongsmailaimo le kma wo panda wo, brao bkha pherao phai mi se. Brao bkha pherao phai mi se Jisu Khristo brao bai pa tongsmailai ye brao chálai khakchang khusi khe tonglai ou. Pap brouh kmanaiha mai mi. Bera kma thanngnai rao chi pherao maiphi mi se. Are mi se Jisu Khristo le, abo deima brouh rao bai khe bung tongsmailai ou. Bo se Pharisai rao le abo le si ya. Pap brouh no bkha pherao ni tuibimo se Jisu Khristo ni khakchangmung boi are sa nai ya. Keha pap brouh no pherao tuibi mi se. Amo thaoh pherao chung tora pore khlai khe mai ha nai ang. Kchuha wo pho se bodei khe pap brouh rao no bkha pherao tuibi mi khe khakchang ye ou kchuha wo. Abo brouh kaham 99 ni slái le hing ou. Brouh kaham rao 99 ni slái le, abo keha papnang, bung no bkha pherao tuibi mi khe se, kchuha wo le tre khakchang khui ou are hing ou. Are mi chung sima le kma nai di, Jisu Khristo le abo pap brouh rao bai khe bung chasmailai achouh, khungtru achouh ye chasmailai tongmo le tma hing si khe, abo tuima khanngnai rao abo pap brouh rao no bkha pherao ye tuibi mai panda se khakchanglai mi se. Khakchanglai chálai mi se. Mami khakchanglai mi si khe bung no pap ni bung no sokhouh ye tuibi mai mi. Soitan ni warai yo bung kcha tongmo, Soitan ni taukhoing yo bung klái tongmo no bung abo ni taing khing ye tuibi mai mi. Bung no tuikhouhmo mthaima bung no ri mai mi. Aro panda khakchanglai ou. Amo thaoh bi ya, bung no Kchusoyang Isor bai khe krunglai ri mai ha. Kchusoyang Isor ni bsa khe tuibi mai ha, abo kma tongnaiha no. Amo thaoh ya. Noroko wo lam ri tongmo ni sokhouh ye tuibi mai ha. Are mi se khakchanglaimo gboi souhphai ou aro. Jisu Khristo khakchang ou. Abo pap rao noroko lama wo lam ri pai tongmo no tuikhouh ye tuibi mai panda wo. Are mi se khakchanglaima re sam ya. Sorgo groi nangma pho keha papnang brouh kha pherao khe, Angel rao bai khe khaka ye khakchang ye baji ou. Mami, pap rao no tuikhouhmai mi se. Norok wo klái tongmo no tuikhouh tuibi mai se, Soitan ni walai ni yak wo klái tongmo no tuikhouh tuibi mai se. Are panda se khakchanglai ou. Jisu Khristo abo dei khakchanglai tong se, abo papnang tuima khangnai rao bai khakchanglai tong se, bo se Pharisai rao le abo no si ya. Bara se Jisu Khristo no se pap brouh rao bai tongsmailai mi, are se brao le saoh kate tong. Ami chung sima le kmai ou, bera kmamo ni kaurkeh wo tui ye se Jisu Khristo le bini maya no phnuh tong ou. Bung le important ri abo. Bera maha chouh kma thanngmo no pho important ri naiha se bung le. Nangthouhmo khe urtuh naiha se. Abo no Jisu Khristo le purthimbi phaimo le pap brouh rao panda phai mi se are ha. Mnusu bsala phaimo le kma tongnai no tuikhouh ni phai mi se. Bo no chung sima. Phai di khe taoh le chung salai gana. Poicha kmamo ni kaurkeh. Bo kaurkeh pho, bera kmamo ni kaurkeh bai khe thanng ha se. Chung pore lai na. Luk bsung 18 ni tang 8 ni chi tang 9. Akhe buktui broima le bini poicha lehchi ni leha kma khe, kupi saoh ye, nouhsih ye, je mai ya ha ni khachaih khe rtuh ye nai ya tong. Akhe bung abo no mai khe, bini pal rao bai para ni brouh rao no reingthum ye, Ang bai khakchang soing di, hing ye bung sa ou, tma hing khe, bini poicha kmamo maiphi mi. Nai di ro chung sima, broima ni poicha lehchi ni kautma ro mai ou na. Nai di chung sima, Jihudi broi rao le, brao le bkhrouh wo ri hing ou. Abo ri hingmo wo se, poicha lehchi tong ou. Ruhphai ni poicha. Abo ni kautma no Jisu Khristo naihoih sa tong se. Abo lehchi ni bsing yo leha kma thanng si khe, abo broima le khacha khe rtuh nai si ne. Nouhsih ye, kupi saoh ye rtuh nai se. Bung mai ha sing khe, khakchang ye, khaka ye, joto no reingthum ye, khakchang soingphai di, are hing ye bung joto no invite ri nai sei, are sa ou. Mami, abo poicha leha batha important se bini panda le. Important se kma thanng sing khe. Are mi se mai ha sing khe ba, khaka nai ya de no, khakchang nai ya de no. Abo dei khe Jisu Khristo pho abo tei samo, tuima khangnai rao bai, pap brouh rao bai khe bung tongsmailaimo le kmai sing khe, brao no pap ni samung wo brao no tuikhouh ye tuibi mai mi se. Bang pap samung tangmo ni brao no khapherao tuibi mai mi se. Are panda se Jisu Khristo le khakalai ou, khakchanglai ou, abo ni mthaima se. Tre chung tola pore khlai no na. Luk bsung 18 ni tang 15. Abo dei no ang sakhnari wanou, Isor ni angel ni buskang wo pho keha papnang brouh bkha pheraomo ni khe khaka yag naima tong ou. Jisu Khristo kma kau sa tong la. Kchuha wo pho angel rao ni buskang pho keha papnang brouh bkha pherao khe khaka yag naima tong ou, are. Khakamo ma gboi Jisu Khristo mai mi se. Mami, abo tuima khangnai rao papi rao no bung sokhoih ye tuibi mai mi. Tuikhouh tuibi mai mi, are mi se, kchuha wo pho no khaka ou, angel rao bai khe khaka ye grumkhau ye baji ou, keha papnang brouh se bkha pherao sing khe. Bodei khe ma mthaima no se Jisu Khristo le purthimbi tongnang phuh wo, bo le khaka ye khakchanglai ye, abo papnang brouh rao bai khe bo achouh khrung tong achouhlai ye, chásmailai ye khakchanglai tong se. Abo no se Pharisai rao khe nuh ye, ma bo phrungnaiha le papnang brouh bai se achouhlai tong le. Are hing ye se, Pharisai rao le si ya. Nai di chung sima, Pharisai rao le brao le bakhan nang se. Sasaoh no, dormo nang brouh hing ye choung tongnai rao se. Barha ni, mai wainoi brao le fasting tong ou, mai khui ye. Abo dei khe sasaoh no, dormo nang khe phnuh ou. Bini buskang wo prarthana klau klau khe khe phnuh ou. Isor ni kautma rao sa ou, phrung khou. Sasaoh no dormo nang khe phnuh ou. Bo se chung sima brao le Kchusoyang Isor ni buskang le papi rao se. Papi rao se. Bkha pherao nangnai rao se brao se nangkuh mi. Bo se brao le bkha sboi Jisu Khristo ni pherao ye phai ya. Brao le bara se Jisu Khristo no pap brouh bai tongsmailai mi, are se. Jisu Khristo le pap brouh no tuikhouh ni phai mi se. Brao bo purthimbi phaimo le, chánai chuhnai rao bai, akhe, tongmung thik khe tongnai rao no tuikhouh ni phai ya. Himba papi rao no, pap snuh ha tongnai rao, ksu khe tongnai rao no tuikhouh ni phai mi se. Nai di chung sima, ro purthimbi yo gbangma religion tong ou, brao ni phrungma le kmai si khe, papi rao no le brao no skmuh ye khui nai se. Abo ma se bisi bo phrung ne. Papi rao no le Kchusoyang Isor le gingsa ou, are se phrungnai bang ou. Bo se chung Jisu Khristo no chung nai na. Kchusoyang Isor nai na, bo le papi rao no hamyag naiha se. Papi rao no tuikhouh ni phainaiha se bung le. Tre tre religion le papi rao no le skmuh ye khui nai se. Norok khui se hoih nai se. Abo ma kautma se phrung ou. Bo se Jisu Khristo le abo ma ya. Bung le pap bo panda wo Kalbari kros wo thoi ni phai mi se. Jisu Khristo le pap brouh no no hamya ou, akhe pap no khe sni ou se. Nai di chung sema. Chung pap brouh no Jisu Khristo le hamya ou, ma mi sing khe abo pap ni chung no sokhoih tongmo ni panda wo se chung no hamya ou. Bo se bung le papi no le bung no sni ou, papi no le bung no naisleh ou. Aro panda se chung pap wo klái tongnai rao no, chung thoiphung wo chung klái tongnai rao no tuikhouh ni phai mi se. Nai di pap ni kautma no santha sing khe, brouh mnusu le acha khe papi se. Acha khe papi se. Abo papi mo panda no Jisu Khristo Kalbari kros wo thoi mi joto no tuikhouh nai panda wo. Bini thui bai khe joto no kthar khe nai ni panda wo se Jisu Khristo bini saohkuthai ni thui no bung mungdali ri nang se. Kalbari kros wo bini thui no hio ri nang ha. Abo bai khe se je brouh Jisu Khristo no yachaoh lanai rao le bkha pherao ye, U-turn khe kose ye Jisu Khristo no yachaoh lanai rao le tuikhouhmai no panda wo. Abo pap ni sokhouh ye tuikhouhmo lama wo sorgo wo hahmai no panda se Jisu Khristo le purthimbi phai mi se. Abo no bung le sa ha, ang le pap nang brouh rao panda phai mi se. Jisu Khristo le bo kautma sa ou. Nai di chung sema. Jisu Khristo, bo Mathai bai khe tonglai phuh wo. Mathai pho sina tuima khangnai se, papi se. Aro pho Jisu Khristo no Pharisai rao bai khe hing ou, nung le papi brouh rao bai khe tonglai ha le, chálai nunglai khe tonglai ha le. Arphuh wo Jisu Khristo kma kau sa. Bo kautma the sa se, bo ang kautma nang pai ri na, chung Bible kau tang pore na. Mathai bsung 9 ni tang 12ma nchi tang 13ma. Kaham ong tongnai rao ni baoh ye le doctor nang ya, himba raohya klái tongnai rao ni baoh ye se nang ou. Ang le brouh thih tongnai rao no reing ni phai mi ya, himba brouh ksu pap nang no bkha pherao ri ni se phai ou. Nai Jisu Khristo le kma kau sa tong. Bung le srai khe sa ou na. Doctor le man baoh ye nang mi sing khe, raohya biaram klái tongnai panda se doctor le nang ou. Brouh kaham abo panda le doctor le nang ya. Abo dei khe se Jisu Khristo ro purthimbi yo phaimo pho, brouh tongmung thih khe tongnai rao panda phai mi ya bung le. Himba pap nang brouh rao no bkha pherao ni se Jisu Khristo le phai ou. Aro panda Jisu Khristo le pap brouh rao bai khe bung le tongsmailai ou. Pap brouh rao no bung le hamya ou. Mami, brao no abo pap samung ni bkha pherao ri tui ni mchunaiha Jisu Khristo se. Bo bodei khe pherao ri tuimai ha sing khe bo khakalai khakchanglai naiha bo le. Tongthaolai naiha, mami, bung no noroko ni bung no tuikhouh ye tuimai mi. Noroko lam ri tongmo ni tuikhouh ye tuimai mi, ang khakchanglai ou. Abo khakchanglaimo ni panda se Jisu Khristo abo Pharisai rao bai khe chálai tongmo le. Mami bung no tuikhouhmo lama tuimai panda. Are mi chung sima le kmanai di, Jisu Khristo ro purthimbi phaimo le, bo le joto no hamya mi se. Keha no pho kmari ni mchu ya hing ou. Chung Bible pore khe chung mai ou, bo le keha daoh no pho kmari ni mchu ya. Himba joto no tuikhouh mai ri ni mchunaiha se. Aro panda no bung le papi rao khe tongsmailai ou. Papi rao no reing ou bung le. O lini bai pocha pai tongnai rao, aini thing yo phai di hing ou. Aini juba le hleingha se, aini juba le bau sala di. Aini tuikhouhmo lama wo phai di, are hing ye Jisu Khristo le papi joto no reing ye tong ou. Bo chung papi ongnai rao se, chung sasaoh no papi hing si khe chung kose ye phai nai. Bodei khe chung Jisu Khristo ni buskang wo chung kose ye chini pap tongmo rao no chung kose ye phai ha sing khe, Jisu Khristo le yachaoh so la ou chung no. Chung no tuikhouhmo ri ou, gboi bthaima chung no phruh ye ri ou. Bodei khe chung tuikhouhmo chung mai ou. Noroko ni chung tuikhouhmo chung mai ou. Jisu Khristo ni deing se. Are mi no bchinai asa khe ou, tini no bo khe Isor ni kautma chung salaimo, gothe bai chamai tong khe Isor chung no srabo kta khe di thou. Khakchang.